IFM News. Lokal. Ito, Dennis, go! Madaman ti panagsagana ni outgoing Mayor Michael Kion para iti transition, iti incoming administration ni Mayor-elect Consal James Brian Alcid. Iti alay nga kalman, kinatarit nung ti Mayor, iti department heads para talang karito smooth transition, iti barong administrasyon. Kung nati dinudumang department heads, anytime kit nakasagana ta, nga mga pagkita iti libro, tumigas na kita pintas, iti anayas, iti panakayawat rin na turay, iti syurad, iti lawag. Malagi makalpasan iti election, ket haan nga nakita ti Mayor, ito pisina lang iti kalman, nakita rit nung department heads kagitan, kaliti preparasyon, iti palurong pambansa. Kasi nakawat mo Idol Bernard, imunamiten, nagturong iti incoming Mayor, ito pisina ni Vice Mayor Carlos Fariñas, nga nagkunamit ti Vice Mayor, in commit ng tibagbagina, iti agbaling administrasyon ni Consal Alcid. Sumaragsakan iti empleyado iti Lawag City Government, takalpasan iti eleksyon ketuloy-tuloy iti nagtrabaho para palang kareto'y namatbati nga termino ni Mayor Michael Kion kasamitan iti baruntong administrasyon ni Mayor-elect Alcid. In panamnama iti sumaro na Mayor, nakita na iti nagtakamat na plataforma during campaign period, isa ti priority na kasi iti panakapintas tiyandaan, panakapasayat pati trapiko, ken travel rush iti tourism, iti Syurad Tilawag, Agraman, iti sentro, iti Syurad Tilawag, Agraman Pay, dati panakapintas iti serbisyo, iti Lawag City General Hospital. Idol, Teddy Salipio, Tata RMN.